Aha biro 16 eby'okwezi kwa kabiri omwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'ena nibwo omukaikuru Penelope Asiimwe yaatunga amakuru marungi g'okuzaarwa kw'omwijukuru Ainomugisha Maverick beitu ku yaahikize emyezi ena yaatandika kurwararwara. Embeera y'omwereere ogu ekeeyongyera kuba mbi aha meezi ataano ahu yaayangiire kwonka nikwo nyina akamunagira nyinenkuru akagaruka owaabo Rwanda Kandi ishe nawe ari okwe ari omu kweyiiya. Kurya naarya obu abaire atakatabukiirwe nka kwakwatsirwe nyekiro kwonka abaire nomuha fuudu oteeka obumunda burya na wateeka ekitookye omu wakimufuutira akirya na amata akaganga nanywa kwiha wagateeka omu buhunga. na n'obushera bw'ekinyankore. Nyinenkuru w'omwereere ogu, Penelope Asiimwe, nashoboorora ngu bakamutwara ah'eirwariro erikuru erya Mbarara Referral nikwo kushanga aine ekiina aha mutima bakamusindika Murago kumushemeza. Ku baahikire Murago, baabashaba esente miriyoni 18 ezashobangiriirwe ahu araaziihe obutarenga ebiro 22 eby'okwezi kwa ikumi okw'enkumi ibiri abiri n'ena. Turiyo nitugyezaho kuronda sente kwonka sente nazo titurikuzireeba. Hati bakatugira ngu tutarenzya ebiro 22 by'okwikumi. Ku turaabone miriyoni ikumi tugyende bamuoparetinge reero omunaana tuzironde ari aha kitanda. Mbwenu nibyo turiyo nituronda nitukora kwonka esente tituziine. Nikyo orikureebera turi aha nitushaba obuyambi abarikubaasa kutuyamba omwana ogu bakamushemeza. Asiimwe obwa hati naatuura omu nju y'empangisano bwanyima y'amaizi okusheenya enju ei yaabaire naatuuramu omu kiyanja. Okuhwera omukaikuru ogu noobaasa kuteera esimu eya ziro mushanju ziro ina, ashatu na ibiri, nshanju na mwenda, ana na mukaaga ninga eya ziro mushanju munaana ishatu, ana na ishatu, nkaga na mukaaga, nshanju na mukaaga ziri omu maziina ga Asiimwe Penelope. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.